อย่างนั้น แล้วพระเจ้าแผ่นดินในเมืองเนี้ย ข้อที่ 5 นะ ที่ 5 ที่ 6 นะ จำไม่ผิดนะ แล้วก็สวดมาทุกวัน เพราะมันจะมีนางกิณมณวิกานะ น่าจะเป็นหน้าข้อที่ 5 นะ ข้อที่ 6 นี่แหละ สัจจะนิครน อันนี้ก็คุยฆ่าเวลานะ ขณะนี้เวลาก็ 17 นาฬิกา 35 36 นาที ก็รอให้ท่านที่พระท่านนำสวดมาสวด ตามปกติแล้วก็ 6 โมงถึงเวลาก็จะชาร์จ สวด เริ่มสวด แต่ว่าเราไม่ไหวนะ สายตา อะไรนะ แว่นก็มีปัญหา สายตาก็มีปัญหาด้วย หนังสือไม่ค่อยชัด แต่สวดกับพระบาลีบาลีล้วนๆ เราทำเองได้ อันนี้ไม่ต้องดูหนังสือไปด้วย อย่างนั้น ก็ช่วงนี้เข้าพรรษา พระเราก็ การที่จะไปธุระข้างนอกก็จะต้องไปได้ โดยวินัยก็ต้องลากิจพรรษา ญาติโยมอาจจะ อย่างเช่น ญาติโยมนิมนต์ไป แต่จะไปธุรกิจสำคัญ ธุรกิจเนี่ย กิจของพระนะครับ ไม่เกิน 7 วันหรือ 6 คืน ต้องมาแจ้งนายวัด รับอรุณในวัด ไม่งั้นพรรษาอานิสงส์ขาด ถ้าไปอยู่รับกฐินห้ารูปด้วยกันนะ คนหนึ่งพรรษาขาดรับกฐินไม่ได้นะ เรื่องวินัยของพระ เดี๋ยวนี้ก็ความสนใจเรื่องของวินัย ญาติโยมก็ไม่เข้าใจ พระก็ไม่ได้สนใจเรื่องวินัย จะเอาแต่ตังค์อย่างเดียว ผลในวินัยก็หย่อนไป การหย่อนลงเรื่อยๆ ดูเฉพาะครั้งนี้ดูก็ไม่มีปัญหา แต่มองภาพรวมแล้วมันทำให้บอกเลยว่ามันเสื่อมไป เหมือนกับเราเสียดุลการค้าเนี่ย ซื้อของจากต่างประเทศมาง่าย ราคาถูก แต่มองภาพรวมเดียวเราจะเสียดุลการค้า เงินเราจะเฟ้อด้อยค่า และก็จะเงินฝืด เพราะว่าเราจะไม่มีตังค์ซื้อ เงินก็ราคาถูก แถมไม่มีตังค์ซื้อ นั่นน่ะปัญหาใหญ่ ไอ้ตอนเล็กๆ ในตัวใครตัวมัน อันนี้เราก็ต้องมองภาพรวม โดยเฉพาะฝ่ายปกครอง จะต้องให้ความสำคัญอย่างนี้ อย่างนี้นะ ก็หมดเวลา สมควรแก่เวลาครับ นั่งคุกเข่ากราบพระไตรพร้อมกันครับ Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. อัญชลี วันทา อัญชลี ขออนุญาตครูบาอาจารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ แม่ชีโยคี ในการนำสวดมนต์วัตรเย็นในวันนี้ เปิดหนังสือมนต์พิธีเล่มเหลืองไปที่หน้า 9 ครับ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamarakkañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyya satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa mayaṃ sarabaññena buddhamaṅgalagāthāyo bhaṇāma se. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime, koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca kassapo, sārīputto ca dakkhiṇe haratiye upālī ca, pacchimepi ca ānando bhāyabbe ca gavampati, moggallāno ca uttare isānepi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā, vanditā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantanamāsaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ Tassānubhāvena hatantarāyo. เปิดเป็นหน้า 26 Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. สำหรับการทำวัตรเย็นก็จบเพียงนี้ เปิดหนังสือบทเจริญพุทธมนต์ไปหน้าแรกครับ แม่ชีขึ้นพระปริตร Paṭipaṭiggāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattālīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho sāmaṃ va buddho sugato vimutto mārassa pāsā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu dassesi lokassa visuddhimaggaṃ niyyāniko dhammadharassa dhārī sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. บทขัดไม่ต้องว่าตาม Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato, paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ, sammadeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Yatthākkhātā ubho antā paṭipatti ca majjhimā, catūsvāriyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ, desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ, nāmena vissutaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ, veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantam bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, Piyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ, yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ Taṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, Namo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananu anukkhittaṃ, na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya eka ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ, ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ Sakantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditānubhāvena upekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Mahāvajirālaṅkaraṇo dhayyānaṃ dhammakkhattiyo mahāpuñño mahātejo khantimettādhidhammiko sambuddhamamako agghosasanassopadambhako dhayyaraṭṭhassa atthāya karaññāni pakuppate bhikkhusasanakiccesu saṅgaṇhāti visesato upaṭṭhampati tesañca piṭakattayasikkhaṇaṃ cittena sādhukārāya laddhe sacchantārino kāreti vuḍḍhibhāvāya laddhassa ca pajāya ca ete ca ye saṃhitakārā sucetasā tato vadheyyikā sabbe samaggā santi jīvino bhiyyo etāpi ñāyanti bhavanti daḷhapatthikā sāmaggiyā ca sabbesaṃ dheyyadeso virocati nānādesesu paññato nibbhayo nirupaddavo ināneso mahārājā dvesattatisayāyuko idise magare kāle demassa jayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā paramedhamāmahārājā dhayyānaṃ nandivaḍḍhano cirañjīvatu dīghāyu vaṇṇo sukheṭṭhito balūpeto ca sabbattha pappotu sabbamaṅgalaṃ sirirajje patiṭṭhātu niccaṃ bhadrāni passatu sabbe mahiddhikā devā abhipālentu naṃ sadā ciraṃ tiṭṭhatu lokasmiṃ sammāsambuddhasāsananti. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. นิมนต์พระสงฆ์นั่งคุกเข่ากราบพระอาจารย์พร้อมกัน แม่ชีโยคีกราบทีหลัง Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā añjalī. กราบพระอาจารย์พร้อมกันค่ะ Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā añjalī. ขออนุโมทนาต่อกุศลศรัทธาที่พวกเราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญ ขอบุญนี้จงเป็นอานิสงส์ให้เราเจริญในสัมมาปฏิบัติ เพื่อความดับทุกข์ เพื่อพระนิพพานเป็นที่สุด จงบังเกิดผลแก่พวกเราทั้งหลาย จงทุกทั่วหน้ากันด้วยเทอญ สาธุ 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 ในช่วงนี้ ทางส่วนราชการและคณะสงฆ์ ก็จะทำพิธีเจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเรานะ การสวด ขอแนะนำหน่อยนะ ถ้าเราสวดบทชยปริตรนะ Mahākāruṇiko Jayanto หน้า 25 นะ ถ้าเราบทสวดนี้มันมีบทสวดอื่นต่อ เราไม่ต้องไปลง Labhantatthe padakkhiṇe ไม่ต้องสวดอย่างนี้ ไม่ต้องลงอย่างนี้นะ Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe เลย ต่อด้วย bhavatu เพราะมันมีบท bhavatu ต่อท้าย แต่พวกเราพระเราเจริญบทนี้ก็เพราะว่า มีการพรมน้ำมนต์ พรมน้ำมนต์เนี่ย ก็ขึ้นชยันโต แล้วก็มาลง labhantatthe padakkhiṇe หมายความว่า สวดพอแล้วนะ ถ้าเราสวดชยันโตเนี่ย เหมือนกับว่ารับพระราชทาน พระราชทานปริญญาบัตร มันต้องสวด 2 ชั่วโมงอ่ะ 3 ชั่วโมง ก็สวดชยันโตไปเรื่อยๆ ในการเจริญพุทธมนต์ ชยมงคลคาถา ชยันโต ในงานพระราชทานปริญญาเนี่ย เราต้องสวดค่อยๆ และสวดช้าๆ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องสวด 2 ชั่วโมงอยู่แล้วอย่างเนี้ย แล้วสวดช้าๆ พอมัน แล้วไม่ต้องไปลง labhantatthe padakkhiṇe ไม่ต้องลง พอพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานปริญญาบัตรแก่คนสุดท้าย เราสวดถึงไหนก็ลงถึงนั่นเลยนะ หมายความว่าลงที่นั่นเลย หมายความว่า aggappatto pamodati ก็ลงที่นี่ก็ได้ Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ คนสุดท้ายรับพระราชทานปริญญาจบลงที่นี่ แล้วก็ลง suhuṭṭhitaṃ นั่นแหละ เราไม่ต้องไปสวดต่อลากไปจนถึง labhantatthe padakkhiṇe อันนี้ให้ความรู้นะ ให้ความรู้แก่พวกเราไว้ ว่าสวดชยันโตเนี่ย มหาการุณิโกชยันโตเนี่ย ถ้าเราสวดบทเดียว พรมน้ำมนต์เนี่ย ก็ลง labhantatthe padakkhiṇe ได้ จำไว้ แต่ถ้าเราสวดสามรอบห้ารอบนี่ ชยันโตนานเนี่ย เราก็เอาบทสุดท้ายนั่นแหละ เราพอแล้ว สามรอบพอแล้ว ห้ารอบพอแล้ว หรือเก้ารอบพอแล้ว อย่างนี้นะ รอบที่เก้าน่ะ เราก็ลง labhantatthe padakkhiṇe หมายถึงว่า จบแค่นี้นะ พอละ นี่ นี่วิธีการสวดให้รู้ ให้เราเข้าใจกันอย่างนี้นะ แล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่ 27 ไม่เดินวันที่ 28 เราก็เจริญพุทธมนต์บทหนังสือเล่มนี้นะ ตั้งแต่บทไตรสรณคมน์บทแรกนะ ไปจนถึงบทสุดท้ายที่หน้า 20 จนถึงหน้าอะไรนะ ไปจนถึงหน้า 24 นะ เราเจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน เพราะว่าทุกวันที่ 28 น่ะ คณะสงฆ์และหน่วยราชการเนี่ย ทุกจังหวัดก็มีการเจริญพุทธมนต์บทนี้ ถวายให้ในหลวงทุกครั้งไปนะ วัดเราก็เคยจัดครั้งหนึ่ง เมื่อเดือนพฤษภานะ แต่นี่เราสวดในกรณีพิเศษนี่ว่า วันที่ 26 วันนี้เราที่ 27 28 3 วันเนี่ย 27 28 เนี่ย เรา ท่านณรงค์นะ ก็ให้เราสวดทำวัตร ไม่ต้องสวดทำวัตรก็ได้ ขึ้น yo so arahaṃ namo จบลงที่เรามาสวดนี่เลย มันจะไม่ยาวเกินไป ให้งดทำวัตรเย็นเสีย 2 วัน ทำวัตรแปลทั้ง 2 วันก็ได้กะ เราสวด เราแค่ขึ้น yo so ก็ arahaṃ namo จบลงก็พอแล้ว แล้วก็มาสวดมนต์เลย เพราะว่าบทสวดนี้มันยาวเป็นชั่วโมงเลย เราก็สวด เราก็สวดบทพุทธมนต์นี้นะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เป็นคู่มือถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่แล้วนะ อันนี้ แล้วก็การสาธยายพระปริตร ซึ่งที่สำคัญที่สุดที่เราเอามาสาธยายนี่ก็ได้แก่พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แล้วก็มีพระปริตรอื่นๆ เหมือนกับว่า มงคลสูตร บทอเสวนา รัตนสูตร บทยังกิญจิ ยานียังกิญจินะ แล้วก็เมตตสูตร บทกรณียเมตตสูตร แล้วก็ขันธปริตร แล้วก็วิรูปักเข อัปปมาโณนะ แล้วก็ มูลปริตร อุเทตจักขุมา แล้วก็บทภัททกปริตร คาถานกคุ้ม atthi loke รวมไปถึงบทอาฏานาฏิยปริตร บทวิปัสสิสะ เนี่ย แล้วก็อังคุลิมาลปริตรก็ yatohaṃ โพชฌังคปริตรก็โพชฌงค์ อภยปริตรก็ yanduṃ แล้วก็ชยปริตรก็คือ jayanto นะ บท jayanto นะ บทพระปริตรธรรมเหล่านี้ ถ้าเราสวดตั้งแต่ธรรมจักรด้วย เขาเรียกว่าบทสวด 12 ตำนาน การสวดมนต์มันจะมีอานุภาพ เวลาเราสวดให้ใครเนี่ย เราต้องสวดด้วยจิตอนุเคราะห์ ด้วยจิตที่ดี ด้วยจิตที่เป็นบุญนะ เรียกว่าด้วยจิตอนุเคราะห์ สอง ไม่หวังผลตอบแทนลาภสักการะ สาม การสวดมนต์จะมีอานุภาพนะ มันก็ต้องรู้ความหมายของบทสวดมนต์ด้วยนะ แต่ถ้าเราไม่รู้ความหมาย มันเป็นภาษาบาลีล้วนๆ เนี่ย เราก็พยายามท่องด้วยความมีสมาธิ ท่องด้วยความตั้งใจ ว่าเป็นพุทธบท เพราะว่าอะไร เพราะมันเป็นพุทธวจนะ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าในบางบท เมื่อเราสวดเราก็พยายามสวดเหมือนกับว่าได้เป็นภาษา ท่องเป็นภาษาบาลี มันก็เป็นพุทธวจนะแล้ว อย่างบทธรรมจักรอย่างนี้นะ เราก็ท่องเหมือนกับว่าเราได้ท่องภาษาบาลีเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราใช้ภาษา อ่านภาษาจีน เราไม่รู้ความหมายภาษาจีน อ่านภาษาอังกฤษ เราไม่รู้ความหมายภาษาอังกฤษ อ่านภาษาฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน อะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่รู้ความหมาย แต่เราอ่านถูกต้องตามอักขระพยัญชนะ คนเจ้าของภาษาเขาย่อมรู้ เขาย่อมรู้นะ คนเจ้าของภาษาเขาย่อมรู้นะ เหมือนกับว่า ถ้าเราให้คนต่างชาติอ่านภาษาไทย อ่านภาษาไทย อ่านด้วยความตั้งใจสละสลวย เขาไม่รู้เรื่องนะ แต่เขาตั้งใจอ่านให้ดี ให้เพราะ ให้สละสลวย คนไทยที่ได้ฟัง คนไทยก็ย่อมรู้เรื่องใช่ไหมลูกนะ รู้เรื่อง เพราะคนไทยเรารู้ภาษาไทยเราเนี่ย ถ้าเราอ่านถูก มันก็เป็นประโยชน์นะ เพราะว่าคนฟังที่เขาเข้าใจเขารู้เรื่องนะ คราวนี้ถ้าเราอ่านเราท่องเนี่ย เราเทวดาอารักษ์สรรพสัตว์ พวกเทพพวกเทวดาที่เขาเป็นชาวพุทธมาก่อน เราเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธมาก่อน เขามาฟังที่เราสวดเนี่ย เขาย่อมรู้เรื่องนะลูกนะ ย่อมรู้เรื่องนะครับ เขาก็รู้เรื่อง เพราะเขาฟังแล้วเขารู้เรื่องนะ จำไว้ ไม่ใช่เขาไม่รู้เรื่อง เขารู้เรื่อง แต่เราเนี่ย ถูกฝึกให้พูดภาษาบาลี แต่เราฟังไม่รู้เรื่อง แต่คนที่เขาผู้รู้ภาษาบาลีเขารู้เรื่องเนี่ย นี่คือคุณค่าของการได้ภาษา เราได้ภาษาที่ถูกต้อง เราท่องถูกต้อง เราตั้งใจท่องให้ได้ตามอักขระพยัญชนะ ย่อมมีประโยชน์แก่ผู้ฟังที่เขารู้ภาษานั่นแหละนะ อย่างที่ยกตัวอย่างเนี่ย ถ้าเราพูดภาษาจีน ให้คนไทยที่ไม่รู้ภาษาจีนแม้แต่คำเดียว คนไทยก็ไม่ได้ประโยชน์นะ แต่คนจีนน่ะ ได้ยินเพียงแค่คำเดียว เขาดีใจปลื้มใจนะ เมื่อวานนี้อาจารย์ไปเจอคนฝรั่งเศส มาที่วัดเราเนาะ เพราะคงจะ ผู้หญิงคนหนึ่งก็พามา เขาคงจะเป็นแฟนไม่รู้นะ แล้วก็ ถามว่าเขาเป็นคนประเทศไหน เขาก็เป็นคนฝรั่งเศสนะ France นะ เราก็เลยพูดทักเขานะ Bonjour เนี่ย Bonjour vous เนี่ย แม่ เขาดีใจจนปลื้มเลยนะ ปีติของเขามัน เขาดีใจมากครับ ที่เราพูดเพียงแค่สองประโยคเนี่ย สองคำเนี่ย Bonjour เนี่ยหมายถึงว่า สวัสดีนะ เป็นภาษาเขานะ คุณสบายดีไหม เขาปลื้มใจนะ เราก็พูดได้แค่นี้อะ แต่เขาปลื้มใจเนี่ย นี่เพราะภาษาเราท่อง แต่ถ้าพูดภาษาแบบภาษาเรา กับคนที่ไม่รู้ภาษาเขาก็ไม่ปลื้มนะ เนี่ย อันนี้เราก็ท่องพูดให้มันดี มันจะมีประโยชน์นะ อันนี้เราสวดมนต์ให้ แต่เราจะให้มันคล่องตัว ไม่ให้มันคล่องในบทสวดมนต์ มันก็แน่นอนมันต้องท่องนะ ท่องให้จำ สมัยอาจารย์เป็นเด็กวัดนะ เจ้าอาวาสท่านก็บอก เด็กวัดนี่จะบวชเป็นเณรได้เนี่ย ต้องอ่านออกเขียนได้อักขระภาษาล้านนา แล้วก็ท่องบทสวดได้ด้วยนะ ท่องบทสวดได้ตั้งแต่บท แล้วก็ท่องคำให้ศีลให้พรได้ด้วย ท่องคำขอบวชได้ด้วย รวมไปถึงท่องบทเทศนาธรรม อานิสงส์การบวชได้ด้วยนะ นั่นแหละ เราจึงมีสิทธิ์เป็นบวช จะเป็นสามเณร อันเนี้ย เพราะว่าเราท่องโดยที่เรา บางครั้งมันเป็นภาษาบาลีล้วนนะ เราท่องเราไม่เข้าใจอ่ะ แต่ภาษาล้านนานี่เราท่องเราจะเข้าใจนะ เราอ่านเราเข้าใจ บทให้ศีลให้พรเราเข้าใจ แต่ถ้าเป็นบทสวดเนี่ย Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te เนี่ย มันท่องได้แต่ไม่รู้ความหมาย เรามาบวชเป็นเณรก็ตาม เราท่องได้ แต่เราไม่รู้ความหมาย เช่นว่าบทพาหุงไงนะ บทพาหุงมหากาเนี่ย เราท่องได้ทุกคำอ่ะ แต่ว่าเราไม่รู้ความหมาย ตอนหลังมาเราได้ไปอ่านพระสูตร สวดมนต์แปล เราเพิ่งมารู้ความหมายว่า Bhavatu sabbamaṅgalaṃ ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā ขอเทพเทวดาทั้งหลายจงรักษาท่าน Sabbabuddhānubhāvena ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า Sadā sotthī bhavantu te ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่าน เนี่ย ภาษาไทยแปลว่าอย่างนี้เนาะ บทที่ 2 ก็ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā ขอเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายจงรักษาท่าน Sabbadhammānubhāvena ด้วยอานุภาพของพระธรรมทั้งปวง Sadā sotthī bhavantu te ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่าน เรามารู้ความหมายเมื่อเรามาบวชเป็น 4-5 พรรษาแล้ว เราจึงมารู้ความหมาย บทต่อไปก็ว่า Bhavatu sabbamaṅgalaṃ ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā ขอเทวดาทั้งหลายจงรักษาท่าน Sabbasaṅghānubhāvena ด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ทั้งปวง Sadā sotthī bhavantu te ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่าน เนี่ย เราสวดอย่างนี้ เรารู้ความหมาย เมื่อเรารู้ความหมาย เราก็ให้พรของเขา เรามีความตั้งใจที่จะพูดนะ เนี่ย โยมก็จะปลื้มใจนะ ว่า อ๋อ อย่างกรณีที่ว่าเราก็มีการให้พรเป็นภาษาบาลีแปลด้วยนะ เรายังได้ความหมายนะ Āyudo balado dhīro ผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลังนะ Vaṇṇado paṭibhāṇado ให้วรรณะให้ปฏิภาณ Sukhassa dātā medhāvī ผู้มีปัญญาให้ความสุข Sukhaṃ so adhigacchati ย่อมประสบสุข Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ บุคคลผู้ให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ Sukhañca paṭibhāṇado เนี่ย Dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti เนี่ย เราแปลให้เขาฟังด้วยภาษาบาลีและภาษาไทยเนี่ย มันก็มีความปลื้มใจ ไอ้เราเองก็รู้ความหมายของภาษาบาลีนั้นแบบไม่ใช่แบบทุกตัวนะ แบบว่า แปลให้ได้ความหมายเนี่ย แล้วก็คนฟังเขาก็ปลื้มใจนะ Sabbītiyo vivajjantu ขอจัญไรทั้งปวงอย่าได้มี Sabbarogo vinassatu ขอสัพพะโรคจงหาย Mā te bhavatvantarāyo ขออันตรายอย่ามีแก่ท่าน Sukhī dīghāyuko ขอท่านจงมีความสุข มีอายุยืน Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ธรรมสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติอ่อนน้อมไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมไหว้กราบต่อผู้เจริญเป็นนิจเนี่ย อันนี้ความหมายของมันนะ สัพพี เนี่ย เราจึงนิยมให้พรสัพพีกันไปเรื่อย อย่างน้อยสุดให้สัพพีเถอะนะ เนี่ย มันเรียกว่า Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. พรสี่ประการคืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ เนี่ยนะ และมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ อันนี้แหละ เวลาอาจารย์ให้พรน่ะ ให้ท่านกราบ Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ แปลอย่างนี้ ความหมายเป็นอย่างนี้ว่า ท่านจะ ผู้ที่กราบให้ไหว้เรานี่จะได้บุญสี่ประการนะ ได้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ทำไมถึงได้ล่ะ เพราะว่าเราได้กราบไหว้แก่บุคคลผู้เจริญ ผู้เจริญด้วยอายุ ผู้เจริญด้วยคุณธรรม ผู้เจริญด้วยชาติวุฒิ เจริญด้วยชาติกำเนิด เจริญด้วยคุณวุฒิ เจริญด้วยความดีงาม เจริญด้วยวัยวุฒิ ความอายุมากนะ อายุมาก เจริญด้วยคุณวุฒิ เจริญด้วยชาติวุฒิเนี่ย ถ้าบุคคลนั้นกราบไหว้เรา มีอานิสงส์ว่าจะทำให้เขามีอายุ วรรณะ สุขะ พละนะ อันเนี้ย เราจะได้รู้ว่าทำไมต้องสาธุกันนะ สาธุ สาธุ ก็เพราะเหตุนี้นะ เราไม่ใช่ว่า เราไม่ใช่เป็นมหาปริญญาธรรมนะ เราไม่ได้แปลไปได้ในทุกบททุกตอนก็ตามนะ เราก็แปลตามบทสวดที่เขาแปลให้เราน่ะ มันก็ดีแล้ว อย่างกรณีเราสวดบนแปลใช่ไหม ทำวัตรแปลเนี่ย เราจะได้รู้นะ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเนี่ย เราก็แปล เขาก็แปลให้เรารู้ความหมาย ให้มี เนี่ย บางทีบางคนเนี่ย ท่องตั้งแต่เป็นเณรจนถึงเป็นเจ้าคุณ เป็นครูบาแล้ว มรณภาพไป ท่องได้ ท่องได้นะ แต่ว่าแปลนะโมยังแปลไม่ออกเลย เนี่ย เพราะว่าเขาท่องเอาแต่คำบาลีคำคาถา ได้แต่บาลี ได้แต่คาถา คำบาลีคำคาถาน่ะ แต่ไม่แปล เพราะพระบางองค์นี่มีความเห็น มันมีความเห็นที่แตกต่างกันนะ บอกบาลีไม่ต้องแปล ถ้าแปลแล้วมันไม่ขลัง มันไม่ขลังมันนะ ขลังของเขานี่มันถึงว่า แปลไม่ได้นั่นแหละ แป ลไม่ออก แปลไม่ได้ มันเลยขังนะ ว่าภาษาบาลีบทสวดนี้ไม่ต้องแปล ถ้าแปลแล้วมันไม่ขลัง พระพุทธศาสนาท่านไม่สอนให้เรานับถือความขลังนะ ความศักดิ์สิทธิ์ ความขลัง พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีปัญญา มีสติ มีปัญญา มีศรัทธาเป็นสำคัญ มีศรัทธา มีสติ มีปัญญา เราไม่ได้ท่องให้เรามีความขลัง มีความศักดิ์สิทธิ์นะ เราไม่ได้ท่องเพื่อความขลัง เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ แต่ท่องเพื่อให้เกิดศรัทธา เพื่อให้เกิดสมาธิ เพื่อให้เกิดสติ เพื่อให้เกิดปัญญานะ เมื่อมีสมาธิ มีสติปัญญานะ มันจะศักดิ์สิทธิ์เอง มันจะขลังเองนะ เพราะความรู้ชัดด้วยปัญญา ด้วยความรู้นั่นแหละ มันจะศักดิ์สิทธิ์ มันจะขลังกว่าที่เราไม่รู้นะ เข้าใจไหม พระนะ เข้าใจเนาะ เนี่ย เราจะรู้อะไรต่อมีอะไรให้ชัดเจนขึ้นเนี่ย มันก็รู้ด้วยความมีสติปัญญา มีสมาธิ มีความเพียร มีศรัทธานะ อันนี้เราจะได้รู้คุณค่าของบทสวดนะ ที่ท่านแปลให้เราได้อ่านด้วย ก็โชคดีของเรานะ แต่ถ้ามีแต่คำบาลีล้วนๆ เนี่ย เราต้องแสวงหาคำความหมายนะ ความหมายนี่มันหาไม่ยากหรอก ถ้าเรามี Google นะ เอาอะไร บทสวดบทไหน คำอะไรเนี่ย ที่มันมีคำแปลเรียบร้อยหมดอะ ดูที่ Google น่ะ Google มันจะแปลได้หมดอะ ว่าทุกภาษา ทุกภาษา ไม่ใช่ภาษาไทยของเราอย่างเดียว ทุกภาษาในโลกนี้เนาะ เขาจะแปลให้เรารู้เรื่องหมดอะ เราก็ใส่ใจในการให้เรารู้ด้วยสติปัญญานะ เนี่ย อาศัยเครื่องมือเทคโนโลยีที่เป็นไอที เป็นปัจจุบันที่เขามีคำแปลนะ เดี๋ยวนี้มันก็แปล มันมีอยู่ในโทรศัพท์เราอยู่แล้ว ถ้าเราใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างนี้นะ แต่ถ้าเราไปใช้ในการดูหนังดูละคร ดูการเมืองดูอะไรอยู่ จะมีอะไรนะ มันก็ทำให้จิตใจเราเป็นกิเลสเสียเปล่า แต่ถ้าเราเอาไปดูเพื่อให้เกิดสติปัญญา มันก็ให้เกิดบุญกุศลได้เหมือนกันนะ ขอให้เราได้พิจารณาอย่างนี้นะ ถ้าเราตั้งใจเอามาใช้ประโยชน์อย่างนี้ก็จะได้เป็นคุณ เป็นประโยชน์แก่เราสืบต่อไปนะ เอาละ ตอนนี้ก็ให้เราทั้งหลายได้นั่งสมาธิภาวนานะ พร้อมกัน ว่าเราจะได้ทำสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าอยู่หัว ตอนที่เราจะแผ่พลังบุญกุศลไปถึงพระองค์ท่านนะ ปิดหนังสือบุญวิธีหน้า 140 เราจะท่องภาษาบาลีและแปล Sabbabuddhānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง Sabbadhammānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง Sabbasaṅghānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง Buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งรัตนะสาม คือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ Caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมขันธ์ 84,000 Piṭakattayānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระไตรปิฎก Jinasāvakānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระสาวกของพระชินเจ้า Bhete rogā สัพพะโรคทั้งหลายของท่าน องค์ท่าน Sabbe te bhayā สัพพะภัยทั้งหลายของพระองค์ท่าน Sabbe te antarāyā สัพพะอันตรายทั้งหลายของพระองค์ท่าน Sabbe te upaddavā สัพพะอุปัทวะทั้งหลายของพระองค์ท่าน Sabbe te dunnimittā สัพพะนิมิตร้ายทั้งหลายของพระองค์ท่าน Sabbe te avamaṅgalā สัพพะอวมงคลทั้งหลายของพระองค์ท่าน Vinassantu จงพินาศไป Āyuvaḍḍhako ความเจริญอายุ Dhanavaḍḍhako ความเจริญทรัพย์ Sirivaḍḍhako ความเจริญสิริ Yasavaḍḍhako ความเจริญยศ Balavaḍḍhako ความเจริญกำลัง Vaṇṇavaḍḍhako ความเจริญวรรณะ Sukhavaḍḍhako ความเจริญสุข Hotu sabbadā จงมีแก่ พระองค์ท่านในกาลทั้งปวง Dukkharogabhayā verā ทุกข์โรคภัยและเวรทั้งหลาย Sokā sattu cupaddavā ความโศกศัตรูและอุปัทวะทั้งหลาย Anekā antarāyāpi ทั้งอันตรายทั้งหลายเป็นอเนก Vinassantu ca tejasā จงพินาศไปด้วยเดช Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ ความชนะ ความสำเร็จทรัพย์ลาภ Sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ ความสวัสดี ความมีโชค ความสุขกำลัง Siri āyu ca vaṇṇo ca สิริ อายุ และวรรณะ Bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā โภคะ ความเจริญ และความเป็นผู้มียศ Satavassā ca āyū ca และอายุยืน 100 ปี Jīvasiddhī bhavantu te และความสำเร็จกิจในความเป็นอยู่จงมีแก่ พระองค์ท่านเทอญ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbasampattiyo samijjhantu vo. นั่งคุกเข่า Vandāmi buddhaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garu upajjhāyācariye sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhamma dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี ขอให้ทุกคนก้มหมอบกราบวันทาน้อย พระอาจารย์ท่านเจ้าคุณพร้อมกันนะครับ Sādhu vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayaṃ kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. นิมนต์พระภิกษุสงฆ์กราบพระอาจารย์ก่อนนะครับ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี กราบท่านเจ้าคุณพระอาจารย์พร้อมกันนะคะ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. โยคีช่วยกันเก็บอาสนะ เก็บหนังสือ โยคีทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ช่วยกันปิดพัดลม ปิดหน้าต่างด้วยนะครับ